Lover din mga sisi ko. Another day, another vlog na naman po tayo. Welcome back to my new vlog. Nandito po tayo ngayon sa labas. Mag-pick up kasi kami ng online orders ko. Sisi ko. Sa Pilipinas, di ba may Shopee at saka sa Lazada. Dito sa Bulgaria at Timo. Laki ng aas mga sisi ko. Yeah. First time ko dito makapunta. Actually, we just need to go forward, Mariko. Right? Just 15 minutes walking? No, it's like 5 minutes. Pupunta kami ngayon sa warehouse kung saan binabagsak yung mga parcel. Kasi hindi siya dinedirect sa bahay. Kaya kami narito ngayon. I like this one. Me too. Peti, Shesti, Sedmi, Osmi, Deveti. That's how to read that. You don't read like 3, 4, 5. Da. You read Treti. Treti, Cerverti. Peti, Shesti, It's hard. Sedmi, Osmi. Yes. This is number countables, or how they call them. It's like Roman number in Yes. It's not so simple. English language is simple. 17 is 17. the Yes. But here it's different. difference in terms of months, Everything. everything, and counting the numbers. When you're counting numbers, it's different than just the numbers. For example, 7 is the number. The But if you want to say 7th month, it's sedmi mesec. It's not sedem mesec. Sedmi Meset. Yes. 4 hours pala mga sisi ko. Ayan lang ang sisi ko. Ganito yung So, box para you makuha get yung the code here, Mariko. Close the door, please. Dobre? Ayan mga sisi ko, papakita ko sa inyo. You just enter your PIN, Mariko. And some door will open somewhere. Ayun mga Okay, sisi ko. this is the one. Alright. I still have another So you close this. parcel. Next one. Another one. 4, 6, 0, 6, 3, 5. Ay, it's big. Yeah. Okay. Ayan mga sisi ko. Kasi diba, ito yung order ko from Timo. So yun lang mga sisi ko.